ស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះអានសៀវភៅជួយពង្រីកគំនិតនិងលើកយកអត្ថបទស្រាវជ្រាវមួយដែលមានចំណងជើងថាក្តីសុបិនគឺជាមហិច្ឆតាក្តីសុបិនមានពីរគឺក្តីសុបិនពិតនិងសុបិនប្រឌិតក្តីសុបិនពិតផុសចេញពីគំនិត ចំណែកសុបិនប្រឌិតគឺផុសចេញពីបេះដូងក្តីសុបិនពិតគឺជាសេចក្តីប្រាថ្នាដែលមាននៅក្នុងគំនិតដែលបានឆ្លងកាត់ការគិតពិចារណាត្រឹមត្រូវនិងមានការគ្រប់គ្រងពីឧត្តមគតិដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ចំណែកសុបិនប្រឌិតវិញគឺជាសេចក្តីប្រាថ្នាដែលកើតចេញពីចិត្តភ្លាម ហើយប្រែប្រួលទៅតាមអារម្មណ៍ញឹកញាប់គ្មានភាពស្ថិតស្ថេរជានិរន្តរ៍និងគ្មានការជួដឹងខុសត្រូវអ្វីទាំងអស់ក្តីសុបិនគឺជាមហិច្ឆតាតែមិនមែនជាសេចក្តីលោភលន់ទេជាងបង្កើតមកជាមនុស្សខ្លួនទៅទេយើងមិនបានជោគអ្វីមកជាមួយទេប៉ុន្តែជាងមានសិទ្ធិក្នុងការបង្កើតសុបិនបង្កើតក្តីស្រមៃ បង្កើតក្តីប្រាថ្នាមហិច្ឆតាគឺជាការចង់បានជាតណ្ហានិងជាសេចក្តីប្រាថ្នាដែលមានទំហំចំនួនកំណត់ដ៏ធំនិងមានភាពច្បាស់លាស់ចំណែកសេចក្តីលោភលន់គឺជាការចង់បានជាតណ្ហានិងជាសេចក្តីប្រាថ្នាដែលទំហំកំណត់ច្បាស់លាស់និងគ្មានភាពឆ្អែតឆ្អន់មិនចេះស្កប់ស្កល់ មិនអេគ្រប់គ្រាន់ហើយក៏មិនអេសម្រេចបានដែរប្រៀបធៀបដូចជាសមុទ្រមិនដែលឆ្អែតដោយទឹកស្ទឹងនានាជាដើមសេចក្តីលោភគឺជាការប្រាថ្នាចង់បានគ្រប់សពបែបចឹងទាំងអស់ដោយមិនគិតខ្វល់ខ្វាយអំពីផលវិបាកនៃខ្លួនឯងនិងអ្នកដទៃអ្វីទាំងអស់សេចក្តីលោភ គឺជាការគិតខ្វល់ខ្វាយតែអ្វីដែលខ្លួនឯងចង់បានដោយមិនខ្ចីខ្វល់គិតថាបាត់បង់អ្វីៗឬបាត់បង់នរណានោះឡើយមនុស្សអាចធ្វើឲ្យសុបិនក្លាយជាការពិតតែមនុស្សមិនអាចធ្វើឲ្យសេចក្តីលោភលន់ក្លាយជាការពិតបាននោះទេអ្នកត្រូវមានមហិច្ឆតាធំក្នុងជីវិតតែអ្នកមិនត្រូវមានសេចក្តីលោភលន់នៅក្នុងជីវិតនោះទេ អ្វីៗដែលអ្នកសុបិនឃើញនោះនឹងក្លាយជារបស់អ្នកនៅថ្ងៃណាមួយជាមិនខានមនុស្សមាន3ប្រភេទនៅក្នុងសង្គមសព្វថ្ងៃគឺអ្នកមានអ្នកក្រនិងអ្នកខ្វះអ្នកមានគឺប្រៀបដូចជាមនុស្សដែលមានទ្រព្យអ្នកក្រគឺជាមនុស្សដែលអត់ទ្រព្យហើយអ្នកខ្វះ គឺជាមនុស្សដែលជំពាក់បំណុលគេមនុស្សដែលមានសុបិនច្បាស់លាស់គឺជាមនុស្សដែលមានទ្រព្យមនុស្សដែលគ្មានក្តីសុបិនគឺប្រៀបដូចជាអ្នកក្រហើយមនុស្សដែលមានសេចក្តីលោភលន់គឺប្រៀបដូចជាអ្នកជំពាក់បំណុលគេគឺជំពាក់នៃសេចក្តីកំណាញ់សេចក្តីលោភលន់គឺជាគ្រឿងបំផ្លាញជីវិត បំផ្លាញសេចក្តីសុខបំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិនិងបំផ្លាញសេចក្តីស្រឡាញ់នៅទីបំផុតមនុស្សដែលមានសេចក្តីលោភលន់គឺមានតែការហត់នឿយគ្មានពេលសម្រាកនិងបាត់បង់អ្វីៗទាំងអស់ពីខ្លួនគឺមានតែសេចក្តីកំណាញ់ប៉ុណ្ណោះសុបិនមិនមែនជាសេចក្តីប្រាថ្នាទ្រព្យក្រៅខ្លួននោះទេ តែវាគឺជាសេចក្តីប្រាថ្នាទ្រព្យក្នុងខ្លួនមនុស្សដែលមានចិត្តលោភលន់តែមានចំណងតណ្ហាមិនចេះឆ្អែតឆ្អន់មិនគ្រប់គ្រាន់មិនស្កប់ស្កល់សុបិនគឺជាអ្នកបង្ការគោលដៅជាក់លាក់និងជាអ្នកបង្កើតនូវគោលដៅធំចំណែកសេចក្តីលោភលន់វិញមិនអាចបង្ការគោលដៅពិតប្រាកដច្បាស់លាស់បានទេ សេចក្តីលោភលន់គ្មានគោលដៅពិតទេវាតែងាករេរត់ទៅតាមតណ្ហាជានិច្ចសេចក្តីលោភលន់គឺជាស្រមោលនៃក្តីសុបិន
Chương ác đánh chắp cái đây sẽ bận bèn. Pru viết chỉ rụp hiệp bật. Tại chương mình ác đánh chắp lộp lôn bàn tề. Sẽ mắt tập hiệp rồi bỏ mình nụ. Miền tùm hôm thông thay ở trẻ. Miền đang cầm nọt. Bọn tài bê về lý nơi chi vất rồi bỏ mình nụ. Miền đang cầm nọt. Pru xin bà chương miền chật lộp lôn. Trong bàn thông tràn hú hẹt bế. Vì mình đã ác vô về bàn nụ lòi. Chương nâng mình bèn. Mình nụ cục rút tay mê xích đầy lộp lộn. Nơi bê đại chương tiếng ọc ní. Mơ mình toàn khơi cái đầy sự bình. Nâng mình toàn cho chú bé ẩm bí. Côn vị bắt nơi xích đầy lộp lộn. Kẻ bất rực cô đam hẹt. Để nôm ở mình nụ miền cái đầy sự bình. Cứ lộp lộn nụ hèo. Sự bình cứ chia cắt tạ lại có. Chúng rối nhỏ chương chắp tự đo phép chục chảy. Chúng này khách đầy lộp lốn. Cứ chia cường chúng rối nhỏ cái đầy sự bấn. Căn tài khá liệt ngay bình bạch chá vỉa. Kẻ bằng cao sự bấn áo chì vật. Cứ chia rương trầm trừ. Tại kẻ bằng cao sự đầy lộp lốn. Mình mến chia rương đại trầm trừ nụ tề. Rốt ngày ní. Mình nụ chia chán bàn chọc chùm bế. Nơi sự đầy lộp lốn. Sẽ đầy lộp bàn chọn chọp chì vật mần nú tới nơi sẽ đầy tục. Giang cổ hoa cổ hai bằng phốt. Nơi lơ lộp ní, nẹ miền trọp tràn chiên kế. Cư mần mến chứ chôn đầy mê sẽ đầy lộp tề. Bần tác chứ mần nú đầy mê sẽ đầy sự bấn thông chiên kế. Hồi mần nú đầy tan tại khóa chiên kế. Cư mần nú đầy mê sẽ đầy lộp lốn thuôn hú bồ mền. Nè trở miền cái đầy sự bấn bộ trăm chì vật. Hèo rồi lọt cháu nơi sẽ đầy lộp lộn. Nướng sẽ đầy cầm nánh chân bi chì vật ỏi ỏ. Tớp chì vật bán cái đầy sọc. Sự bấn cứ chì cái đầy prathna chạy lẹ. Sự bấn mình chạy lẹ. Cứ chì cái đầy sự bấn đã trở bán bằng cả lang tam ca nực khởi. Vì mình mến chì kê krong tốt. Nơi khăn nông chất rồi bỏ chương nụ tỉ. Sự bấn cứ chia cái đầy bạch nè ở khuôn prai rốt nâng phát đô chì vật bật bạch gót đại cát láng một bì ca sở mái khơi nơi rút hiếp đò lọ bạch xe mũi bật bạch gót. Sở bấn nâng chăn tế sở lãnh bật bạch gót ớt miên ca bằng khách bằng khóm rứ đòi xe hẹt phò nạp xe nụ lèo. Chương nâng mình à khá chia nụ nè mình nế bàn lòi. Present bà chương mê sức đầy bạch nê mình chạy lẹ. Chương nâng mình tật tua bên ở vầy một bẩm bánh ao chi vật bà chương tê. Present bà chương mê sức đầy bạch nê mình sức thề. Chi vật đại bổng tốt miên cái đầy sự bấn cứ chia chi vật phọt. Tại bà sự bấn mình thật thề vầy nú. Chi vật nơ ta tổ tê. Đại tiêm ti ao chương rồi sự bấn một chạy bẩm bình. Sẩm bọ nơi chi vật mần nú, priệp đô chia sẩm bọ đọp mùi. Hèo ba dương chạy tật thân em bỏ vầy châu tớ, vì nâng prae tơ chia bỏ bẹp nụ pliềm. Sẩm bấn priệp đô chia tật thân em bỏ anh chẳng, ba dương eo chi vật miền bỏ bẹp né. Chô chạy bỏ nú châu tớ, tay ba dương mần trọ tế, chi vật nâng tớ tế miền tạch cho bần nó. Sự bấn mình mến chỉ rút phép đã dương mơ khơi nơi khăn nông phần này tệ. Tại vì cứ chỉ rút phép đã dương mơ khơi nơi khăn nông khu các bè. Vì mình mến cả lãng tạm ca nơi khơi phần phần nụ tệ. Vẫn tại vì cả lãng đòi miếng ca cổng tốc khăn nông rồi chạy bê xóm sớp nè mùi. Đòi cho lòng các ca kết vị phép nâng bị chà rà nè. Đòi dọc chất tốc tế chẳng ít ơn mầm phọt. Mình mến chết tay bằng cả láng đó cháy đón nụ tỷ. Sự bấn mình mến chỉ kê nơi khơi nơi khăn nông bê chụp kê chứ chấp. Rư bằng cả láng đó kê chứ chấp nụ tỷ. Rư có bằng cả láng đó xa hẹt phó nè mua xem xe. Kra bị chăn tệ nụ tỷ. Vì trời tại đồ chánh bị khăn nông cùng nịch. Nâng cất khơi. Sự mây khơi. Prom tàng miền phép. Tụ tụ trong ai việc cả láng bất bạc gọt. Sự bấn đại khám miên phép trẻ lệ. Cứ khám miên kè cổng tục. Tăng tài miên kè prai prua chỉ nịch.
Vìa khuyên phép sạch thế, khuyên phép nâng thắng nụ tê. Sự bẩn đã khuyên phép trẻ lệ, tăng tài bài prô rụ riêng cổ bê về lìa. Khuyên nô nê ếc đánh chấp sự bẩn bộ phép nụ ba nụ tê. Mình thay sự bẩn nụ, mình thay sự bẩn nụ, miên phép ọt cha chẳng nê có đòi. Ôi tài sọp nâng chấp bắp thông một chiệt. Chướng bất trị ác vợ ở việc là trị kè bất tiện ọ. Ôi tài vĩa miên phép chấp bắp lô, nâng trị lệ nâng khăn cùng nứt bất bạc còn. Tu chiên nẹ miên bòm nông bà thân nê ọt cha chẳng nê có đòi. Ôi tài nẹ chơi chế, nẹ bạc còn trị ác xâm rách việc bền. Nơi lơ lục ní, khuyên nô nà mình nẹ đột nẹ bẹ bất nụ tê. Nẹ mình đôi kế, hỏi kế cô mình đôi nẹ đè. Nẹ trơ bằng cao chỉ vật thầy mối, tam cất đây sự bấn rồi bà nẹ. Nẹ mình trơ ru nơ khăn nô chỉ vật đôi ở tay tạ kê nụ tê. Tại nẹ ác bằng cao chốt vì sự nẹ thầy, nẹ thầy ở nẹ cột bèn. Ôi tài nẹ miền sự bấn, bất bạc cót ớt khlánh khlài. Nè, mình ế kê prai ở tay tạc kê bàn của bật mên. Tài chướng, tài nế bất chì ế kê prai ở nè cột bàn. Đây sự bấn cứ chì trọp xâm bạch bật. Trọp xâm bạch cứ chì phân nệch mùi đã thơ eo ôi mình nụ. Tổ tùa bàn sức đầy sốc, sức phẹ mạng cố, kê tư dũ, nơi sức đầy thay thân nô tuyệt phòng. Kê miên sức đầy bạch thân nè châm phú trọp xâm bạch. Mình mến chỉ rương khúc chức con nụ tê. Bọn tay ta rơi xoay rọc trọp, rư bằng cá trọp, tạm phép sát cho rất trầm trờ. Bọc cọp đó sẽ đáy thay thân nổ. Hào chìa bị xế, mình trơ rung băng trọp nẹ đột tay cho đạch khen. Trớ bằng cá viên lang đòi đáy luôn em. Biết chá tạm bộ thẻ, trọp nơi học bảo kế mình đối học bảo em. Nít chân prap chương thẻ, trở chế bằng cả trọp đó khuôn ảnh. Tớp miên phép ai kỳ rịch nông kê pra. Một chàng vinh tiệt, ca chai trọp kế mình thay thân nô đôi ca chai trọp khuôn ảnh nụ tê. Prú, bè nế một chàng trọp nâng ca kê mơ nghe nông chật. Hào nẹ phong tàng lái, có miên ca bếp chế mơ nghe chấm bút chương đài. Sự bấn nê hào cứ chia trọp xâm bát. Bất bạc cọt mình chơi riêng sinh ngút nụ lèo. Cùng nứt cứ chỉ trọp xâm bát bật. Khá miên thay ngay rổ lột rổ lìa xôn bàn lòi. Trái mình chơi ọ. Trái trán châm ràn làng. Chào lụi mình bán. Chào chọp lôn mình cạt. Mình rổ lối, mình xôi. À trái ba cụp tí cần lánh cụp bê về lìa. Cụp cân lạ tê xạ. Cụp sàn đập hiếp. Nâng cụp sàn đập kè. Miên cùng nứt cứ miên ở vây vây cục chàng. Cùng nứt cứ chia đám tốn này kế thua chùm nùn. Bà cùng nứt cát, cùng nát bà cót chùm miên. Sự bấn cứ chia ẩn đốn mình chơi riêng ngút này cùng nứt. Mình nút đà miên sự bấn, này chỉ vật. Khi tan tại pra khu các bạn ở chục trò. Đạm bay bằng cả cùng nứt, phá lất bà nhà. Xâm rạp bằng phá lư tới xâm rạch sự bấn. Ok, ca chai rùm lệ, đây sự bấn cứ chìm hạ chạy tè nâng khăn nông bê ní trở bán bằng chọp. À lỡ nâng khăn nông bê anh sắp phơ chút bù rịch cùng nát cỏ miên chai sắp phơ thamay mặc bè để miên trầm nón chân thế. Đồng lấy này bê về lìa. Bà xanh chìa nẹ từng ngọt nế miên chùm nạp ai rõm trong cổng mọi sắp hơn ní. Ai in bọc tự căn phép bên. Xâm rạp ca xã xua bò rõ miên rưu cổ ca đất trình chùn. Hào sắp hơn một cái bà ní cư trong đi dây bì ca đà dân cổng bông tại bàn trách bê về lìa mà phê bốn mau nửa khăn ông một ngày. Sắp hơn ní cư bà ní dây bì chỉ vất rõ bò chương đại dương trơ tại đá tơ lơ. Đây sự bần rõ bò khôn ánh, thơ vơ vơi đá khôn ánh cho chật thơ vơ.
nâng bẩm bênh ở vầy đại chìa bếch cả căm nơi khăn chì vật bỏ chương. Mình mến pra bê vì lê đặc chắc chìa từ thơ rương chìa tràn đã khô cô đang nụ tê. Nhóm bất chìa ọc côn đò nẹ đã bán sạp chân nè rồi bỏ nhóm mô chùm nuôn. Đại quạt bán ô bà thông một căn chân nè rồi bỏ nhóm nhóm bất chìa ọc côn mẹn tên. Hào nhóm nâng bất chìa giếm sạng rộng nơi cùng nè thamay thamay lo lo cho mặt chạy rùm lệch bằng to bằng tốt tiệt. Học côn nẹ tình ngọt nế đã tạm đá sạp bí tổ ní tăng bí đám hồ đọc bê ní. Xong học côn, xong xong năng ổ tình ngọt nế.